Na bonthe bakaigwatira kanya ga kuthoma kompyuta. Obici cietu iruguragwa ntuku cionthe cia kiumia kwambiriria thaa 2 cia rukiri na ndagika 30 mwanka thaa 8 cia muthenya. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obicine cietu kana uturingire thimu gukurukira namba iji, 0797 943 245 kana 0725 977 114. Muciari, rete mwana waku aigwatire kanya kuri o. Twana ni itharimo, rekeni twana tuye wakwa. Ino ti miario yakwa antiriri, indi miario ya Yesu akira aritwa bake. Nkugwatia ugeni kiri mubango wa Kana Kathiri, uria ukuyagira ntugu cionthe cia Jumamosi kwambiria thaa 3 cia rukiri mwanka thaa 5 cia rukiri, ndeni ya kameme gaku karia wendete mono, Kathiri FM 101.2, wirigiro wa Meru. Nani ndereba waku, Aunt Lily. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 11, kamustari ka 28. Ruteto rwa Mwathani rugatwira atiri, "Ijeni kiri uuni bwi bwina mirigo imirito, nani nkomba kwithirwa nkibunenkera kunogoka." Igita riri gutina kuruka rungu rwa riua, Jesu Kristo nawe ugwita kiri we, nikenda akomba kwithirwa agigukamatia mirigo yonthe iria withirite ugikamatana nayo imirito. Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana, e Bwana. Gwatanira na uuni ndene ya mubango jwa Metameta ntuku cionthe cia kiumia, kwambiria Jumatatu mwenka Juma, thaa 7:30 mwenka thaa 10. Tugwatanire, twakane na uuni ka Mwathani. Ndene ya muturire ikwithagira kuri na nkathi mwanya mwanya ya wanene, gukura na nginya gwaka mucii. Mbiretaga ndwanja. Bwa mbere ma ni communication breakdown. Okay. Bamwe baugaga kaba gukethania, bangi bakauga kaba kuringana itheru, na tutugaga gatukugambania. Biria antu ba confuse na wendo, ibio bingi gucindana na true love. Aria withagira ugicwaga kinda nkoro yaku na njira ya kurijanira na kunyunyanira amwe, mwenka bukamenyana buru. Kwira ngururia, guti muntu ugura muntu athwirite. Nikio muchunku ugaga, "Before I met my wife, I had kissed many frogs." Gwatanira na uuni ndene ya mubango jwa Ngambanio ntuku cionthe cia Jumatano kwambiria thaa 1:30 mwenka thaa 2, wathukirira, amu mwathukirira ni uri kiawe. Ukia kwithira kuntu ukaangaratania muntu aimbeane, ugutwika atumba ukurekera. Mbue untu bu wa ukaurana. Aki. Ii, nkua. Rikana, utigwikia ngari road test utiambite kumigura. Jambo, jambo. Indi bwega sana muthikiria wa Thiri FM, na nkirigagira kuria kunthe uthiite na mbere kurethikiria wi sasawa, ni rukiri rungi ruthongi, na ngikugwata ugeni kiri mubango wetu wa kwibangania. Mubango wetu na mbere kwa twina ntuku cionthe cia Jumamosi kwambiria thaa 12 cia rukiri mwanka thaa 3 cia rukiri. Muthenya wa umunthi kana rukiri rwa imunthi tukaina mbere kwa tukirotha kithomo kinini tu kuma ndeni ya Bibilia cietu. Arakwenda twirutana mantu makoneni na kuruta, kunenkanira kau kanini we nako uthi na mbere kwigua ukinenkanagira, na ikengo nwe Mwathani akaina mbere kwigua agikutharimaga. Yeah, just a moment, Ms. Sitati. Let's clarify Mr. Langat's thinking. So we'll be filing submissions only on the application? Yes. Yes, we can file submissions on the application alone. And if my colleagues are agreeable, we can maintain the status quo and go petition. Thank you. Ms. Sitati, that neatly leads to you. My lord, our response is in relation to the application and the petitions. However, my lord, we received a supplementary affidavit from the petitioner. It's voluminous and it contains a flash disk, the contents of which we are yet to have a look at, because we are still liaising with our ICT personnel. Yes. In that regard, my lord, we will also be seeking for leave to file a further affidavit. 21 days leave to file a further affidavit, but not opposed to the directions on the submissions. Not opposed to directions on submissions. Mr. Chochi, good morning. What say you? Good morning, my lord. We filed our grounds of opposition yesterday, my lord, dated 17th December 2024, and we served upon all parties via email and the applicants both via email and WhatsApp. Yes. My lord, I have no objection to the canvassing of the application by way of submission. As the counsel for the applicant has alluded, Just a moment. Just a moment. We can go directly, my lord, to the petition and file submissions for the same, so that we can be able to respond. That will save time, my lord. But my lord, in that My lord, I also have an application. Yes. Or a suggestion that if the AG can be enjoined to this matter, because as you can see, the first respondent, who is the DCI, is not represented. I'm only presenting the third respondent, that's the DPP. So it is prudent, my lord, if the AG was enjoined in this matter. Mr. Langat, when you serve the Can take a date to confirm their attendance. Or perhaps, service.